Ia, sai fo manuia nei tu la fia fila sunga le ia taua polo fia fo isavea. Ia, fa pe fo ia pa ia lasi lo tatu tunu. O me tatu fa sala longa nei tu la fia me se ona stofia le tu so la va se fa ta faita langa. Te mam tina ma tu me se fo le lo tatu tunu me se tatu fa fonga ma sani. I le tatu polo kalami o e mar tu la fo no va se tas i tarjanunga. Sa mur tatu tunu se va so fifia, va so manuia me sa ngalemu. Ia, o whianga i whia au mga lunga. Ia, le nei fwy vai, so malo, so i fwmuni o malo ta wata. Pa malo fo i lau whianga le li malu le malo fo i mo tiute. Sa whianga i le nawa yaso, ia le fo i wata lau lua fesila fai. A o wha fonga fo i matapua i mai le tunu. Na mai le nawa yaso i lau whianga. Ia, o le vai yaso ia e whenanuna noa i fwy vai yaso ia sa vea. Faisi pisi ele ngata lava ia i tonu ainga lava ia ni si o fuafuanga mata penanga foi o foi fuafuanga fala inga sa finga i nei vai yaso ia ai ngata ile i o lunga lava i o nga luenga faisi pisi le nei vai yaso tato nga luenga tele ia nei fa fita uli tele foi nei vai nga le sa pisi le mtanga luenga pete ia nei ia fa tele tu ole mo le malo sia sa vea e fa file tu foi usu matu fa fin le mtanga luenga mo menene fiafi fa funga mertato por kalame ia malo fa yo faiva ni si foi la to le e fwa ma ngava por tolu va vea ia fitu taya i fa manu ia ngale tua ia fa ne fa file tu isi de tu finish o tamalema e ni sile nei tu finia le anti fa vivi matai lo fatto mo e mam sa se taimitato filo alva ia so lava ia sa vea landi lo Vai aso fa manu yanga o le fa along kaka o le au le fia fa along ia anga ese le atunu le vai aso ia ai le ngata fo ile na ia nga fo le timil nei fo il tapol kala me le fa pongo o emole tu la fono fa manatu fo ilanga ona nei sa le ia se au wala te alo ia adira matua i pisi fasolo atoa matolo tolo le traffic o le taavale e fa taavale le la ve i Roscommon Road ia tutitia luma tonu la vale awala ya nga i le toesele i wiwi fa le taavale ai la le taavale no va tu pe o toso i fo ia se me se tapo le ni fo le tu mo i lava ia le nei ia avea le na fa manatu ia te o ilunga le tele ina ia e alofa fo i listangata malanga i lunga le tele tu ava noa saole tu ava noa ai lo lava nala tau tuli alu sa o va pe o el mo tau nalu lo ta vale ale va tu langa fa le tonu e feto ai fai o si fa i unga le lei i lo ma fo fa ai pe va tu ese le faingo fio fo fa fita uni le sa ve mal fa fonga le tunu ia lava fata fo ile male fa alo lungo tato mangala te le yo leva no e fa sa ni si o fa fita uli ma fa la lo tupu mai a te tilo le vai asole nei ma si le vai ngai lungo tapo kalame fita no ni le fifi nei o fa ia si fa tupu la ia o tatu ta vale la vele wala te mi nei o le popo lengo le tanga luenga te mi nei ia a fe wo kosor kapoling ia e ia vai ngai ale una ma fu no to sol tapoling ia le tanga luenga le o se la ve o tunga o se la ve o lo fa e pesa i dinga le tanga luenga po se soifu o ma o no mi sa se taimi atu no tu la songa fu pla sa ta o mo fa se ta le vaenga ai o lo tu o vano listangata e alo fia ai le tele onisi o fa fita uli tala fa ta i zavia se va yanga ngal ka vale ale fia me i fo luma o atu o 11 no un flow wale le traffic ma dielo ai atu ni lo sa e la vea i poloka a ko arta to o wala te minne o no winga ia faia unga yo inga faia tapena penanga i lungo la wala ai tilo fo listangata Maria e fa pe fo a piko mai kuolo usanga ele oile i no fanga lo o lo e fi malanga e sili lo tuaila titi no fanga lo e malanga au sanga le mu o le o titi lo tilo e fi fine ai lo to e po mala e fa fonga la tu
o lo iei nisi o vaenga o le whaasalalau ma whaalau I loa mai. I nisi o suwinga o le tau o le ai. Moni. I le aso atai au. O le au laso atora ne whaisi whaisi pua o le nei aso o lona winga o se ata whaaliali lea o winga o le tau e ona suia I le weekend le nei mai sause taimi ona batu le tato whautuanga ai o le taimi pito sile ne ona pisi o le tato a wala wha mole a wo fwiki fia fusi runga la wala wale sile vanga o whaisi telo tato whawhita au li furelo a tumtanga luenga leo wa whaifusu anga runga la wala po loka a ko le tato a wala o le isi vaenga o loo whaunga ina le atu ua tato tavali e whai e ni soli ngā tū la fono ka le whake ka oro so o ka vale alisi o leo na winga e te tau ona e tira tilo I vaenga lea. Tau na usta ia vaenga o tato a wala te min nei, tato mga ala, tato amata mai tato mga ala fo ia o lo pulea tato mori. O le mea maka ia mautinoa e whaatanga lo wana. O le tato lana mori. O te tau ona e ta pena e te tū. Ai a whai ke sila fia o tuwai a e kua ke kūru malmola a wala o tato mga ala. E mwhai anga e hara. Ia martato lanu mumu. Mau ki ngua ala ala e martato tu la fono e tu. O lo na winga wha mun mole. E tau tato ustai. O lisi vai ngolo wa ia pe mar wha nonoa. E mumu mele mo li nanu mea mata fu le sava vali le tunu. Ai le oku ua i tato ne ututo no ta vali ave ta vali sava noa. Mana tua. O le taimi e mumu le mo li le lanu mea mata e wha ali me le tau tanga tolo sa vali. O ia ta umai ai. O le o lo sa vali. O lo pule lunga o lea taimi o la awala. Lunga o la awala I lea taimi. O lo na winga. Tu lea wanoa iai la tau. O lisi vaenga e wha mole e fia wha manatu I lea tunu. Aka ko o lo I vaenga fu ilo I e tato wha ilo ilo. O le stop sign ia markako give way. Wha ingo fie. O wha mai le tu la fono lava ia. O le give way. Po o lo tu wa wanoa lea. A whai e ke sila fia o lo o ki lia le mga ala. E le kuringa e tu. Ke ruakua marwaku le muama e alwa ilo. Ai a whai e te o atu nunga kako sign, fo lele o le stop. Mangingo I o le tūlafono. E le o whai mai le stop, ngā rua le mūre le ai. Mai le tūlafono e tauna tū le lelo sa. Completely stop. O longa winga e te tauna e tū, mōni nai se kone wha mautino, wakilia la wala, o nā lule o lo sa. E lua le o le si vaenga o se senga o wala nei, o mga ala nei. O le giveaway e pa elo na laina I luma atu. O le stop e sama lo na laina. I luma atu o le tato mga ala lona winga e te tau o ne ustai. Tato kolosia ni vema pita sina na taua. O nolo lama tia le soifua o le tunu e maise o ala mawhana. Fast food kilomita lava ia le sawa e maise lava numa o ngā whamon moli. Te mine o lo tu wara o ngā. Faisi to o tele o whanau. O lo tafa whao le te mine nei. O le ua matanto e ngā solo o tato a inga. E batu whaafautuanga le tato o tunu avita vale whamon moli. A uar kuri alo sa o le taimi te fio o i se me o lo e alu ai po o sa vadvali le mufo a vila fa mo o le si vai a fai o ekolosi se fa mo le mole o talo ma diu e no se kau vanga ka come le fai fa mo mole a ko lo stage for le fashion show me le na o le si ta I pe ala ya no foi le sa va ngor kam o kau vanga o le si ri o pe ala sa va va ni fast king le ai fa mo mole a fai wa ku mai le avango ma e pule lungor ka kolos o le pule lungor kolosi la to lo sa va e lo sa vele ma ku fai o karkaronga ngor ka kolosi le ai e te tauna e sa vali I se vave ma se sa unga le mu ina I la asi e lisi pito le wala e se le ta wol vaenga ta tu ta vali o no lo va ira te mini momo o lo festero ta vali la be mai ta vali la be o ye mani so la to o fatino ina so ringa tu la fono o faifu su anga lunga la wala po se tasi fu fauli mai se tas mai lava I lungo tato o wala nei, wa mai tauna le toa telo le atunu, o loo whewai e le aingi fuspa. E ta ua le vaenga lea, lua, a whai e leiso ulai senge, ma lolo le fali. E leise mea, o le whaitio ia, sa vea wha pere atunu o lo whaafunga me le whewhinei. O le whaitio ia le atunu o mtanga luenga leo leo. Pea o na whaatuina o mtanga luenga leo leo, ma bakulau sa leo so fuspa. Mai fam talanga li stoina no ko leo e feisu e ngisi so ringa ku la fongo makuia ai o mai e fa sa le ai o ku la fongo ai o tu la fono o lona winga
e ta tau o na e usta ia. E hala fo na fai tu la fono nei, e mo lo saunga le mu, ma le saunga le mu o le tunu lau tele. O nei vaenga ia ma tali ta por kalame, i lungo le tato a wala i le vai te mini nei peo nei ta, o faisi kero kako ka vale la ber te mini. O le sao sao le uo ai a tatu ta vale pe ia o lai o kuku. O le sao sao o le mawalunga le sao sao le ta vale. O le mawalunga fo ina o le avanoa, e mawelo soifua. O le whaingo fie ia ingo fie nga whaia rapa o le whapapomar ko ese whangumela rea a le mulo sa e mauti noa lava e te le avanoa e whasa o ina ai lo soifua. Ai a whaia se ona alu lo sa se ona sao sao e te le avanoa e mauti noa ai mua matua ileana whaia lo sa lua te le se vaenga a fia e mai ni manuanga e mai tatou vaenga i o le veo tabale tolu. Ti le leva no e mau e lo soifua. Pa o lunga haku fo i o lea. O le soifua o le istangata o le alama mau o no lo whatabala. Vaenga o mana isa vea mara whafunga le tunu. E se le whainga o fia o na whai o whirifilinga. Mua pe a whaikire o whiarua i angai keika. Lua pe a whai e te le o tango fia le ama malosi. Po le fuala au whasaina. O lo nawinga. Kango fia lo vaenga i e ko lua. O le whala e lua, o le whala whasaina malawa malosi, o la whautuanga le atunuu, o te tauna e malolo le lo whare. Whaise malolo nga to e whaatali mo le sia so fau whai e isi au fuafuanga o le ana e fuafua i. Ai lo walulu ke minge, wai te le avanoa, e a fia i le saunga le mua le atunuu o lau tele, o no lo whaatamala. Malolo. Whaafitai tele ai tiba inga lo o moli le tātou atunu, o le si vaenga tā ua tele. O le mata i tuina o le saonga le mu, o i la taula i ngā lulu i lungo le atene. Watu tati mai cones. O tu mai e i meo le moli for a temporary traffic light. Ia o tātou e le lavale o le sai mai whapena, o le winga whawhia poto, fo le ki nganga whaia koe stop ala ia la fo i ai tolus full kilometer le i tu la. Ia se i sao no ia ia. Wai ai so i fua ua maa. O le whanoanoanga lea e te tonu lava ia i le tātou o tunu i le teimine nei New Zealand. Wa i aiso i fua ua mau. Ia, la a whamatala te upu whawhengo whiungo le fisio. E le a vea, le mānaia, o lau ta vale, o lo fia alu e ke kawhao, po anisi vaenga, po lo le fia lo ainga. Ma vaenga e whai ui lo wika i lungo so o ngalo lau ta vale, ma le usta ia, tū la whono ia. Mana tua sa vea mana whawhengo le tunu. O le taimi lava e whai e ngā luenga i lunga o le awala. Ai iai lato le ta ua traffic management, team o lo iai. E pūlea i lato le whaasoso ino tavale i lunga o le awala. Manatua, e iai nisi o mga ala lo whaia. Kia pese lau mika na mamau, o pito ia i luolo o kawhia i olona winga, e wheso o taitanga tanei, i le leiti o, e leilo atu fo i lea. O le whautuanga lea tunu whamona muli. E te tau no tau whaalo alongia, te tau whaona tau sta ia i lato, o lo whaia ngā luenga nei. O lau tilo ia le telo i lato o lo whainga luenga. E le ngā taita mali o le atunu, a o alo ma whanau o le atunu. E me se fwoi ta maita. Nei tua whawhine matina o lo whaia ngā luenga lea whamon mōri. Kuku oi se e vau riskangaka. E se tau o le vaenga lea. Whai o oe ngai ke kui o le aso ulangona. E te mana amia ina iau sta ia e le atunu lau te le tū la whono mana whaatati e le kou company mo le saunga le mu. Ai le olo ma whau fu le na oi la vaia. O na ngalo ile ia te ulangona o le stanga tā. E se le tau o le vaenga lea. Matutala no manisi o usofe o lo whainga luenga. Ina ngā luenga lea. Pe e whaisi o lato popole te le mese lava le lewa le po. Mana tuore te lo ngā luenga ni sina nei a mese lava i lungo o mga ala nei. E a mata i le whiawhi po le te au le whai le ongo. E whatu a umai le whai po le ono fo i le tai au le isia solo no winga. E te le avanoa. E la matia i le saunga le mu. Mano lato soifua. O no lo whatamala. O no winga whamol mole. I a lava pe alo. Mo i lato fo lo whainga luenga i lungo le tato awala. Au e ke vai aku i le mea e te la vea ai mau i lo soifua. Ai whaia. Kia i isi vaenga nā mwha ilo le o ngā luenga. Pe a whai te sila atu. E la matia i lo soifua. Alo e se mai au whakari whakuru me polo ka tāware le ai. Ta tonu o iei vaenga lava i matole ninga o mana whai. A walo tau saunga le mu. Manu i alfe fiafi malangi weekend. Ia maue o tau saunga le mu.
Malo whaptai e se le sa tele o le tima inga o loa watu i le malo mo i tātou umalava awa o le tele i o tūlafono e whoringa mai e whatau waa. Nira. Ai tātou tele usta ia matau sisi le tūlafono. Ia a vea ma se vaenga e matua a pangatia i tātou pe a whai e sori ia pe whai fo i e te sori ia ai la vea ai ma sisi tangata. Ia, sau noi nisi o mata upu sa e ta pena ia mo le fifinei. O lo fai asi fa tupula ia pe o le vaenga le o fala fa sa ina male la o malo si lo fa ngai na terminei. Fai si tele o tato la o malo si lo lisi talaina. La o malo si folo lo mai fa nga o fai a mai fa soli tu la fono le terminei mana tua sa mo malo fa fo. O le temia e ta o film tanga luenga leo ia se tavali. I lalo le tula fono o whilawa inge lunga la wala. Wa i ele malo si angal mtanga luenga leo. E whai e nisi o lato susu o ngai te tonu o lousa e whapia oi maripasese. Pe a whai we ise masalomianga o lo i e nisi o vaenga o tōsoli e tula fono. O le vailo vai mtanga luenga leo wale e misi la valte leo ta avale le ta awhi mtanga luenga leo lo i e la o malos. O lo i e whala o whasaina. Ma le telo retino tupe o lo mawai. O le fautuanga le vai ele tunu ufa molmole. Ia e sira te toa i vaenga mua e te lele a whaina o tula fono. Lua, o le ale ele le ienga e wherua, nga ke ia le wa sola le mtanga nga le o le whakua, ko e aru le akua, o i le o lo tupu e nisi o vaenga e la matia e le soifu o le tunu lautele. O no lo whaatamala, mantua whai pena o tau ora te mua sola, e le mawhai, o na tau fia o le mtanga nga le o leo, pe a whailea, e te le o whai ese soli ngā tula fono. E ala foi ngai sola. Wo e si la fia e la mesi la o vai o la fo tu wanga le tunu fa mo moli. A fai wo e se vai nga e soli na tu la fon. E ta hu lo tu mtanga luenga le lo matala no mtanga luenga le lo mata usa o ye vai nga lo tunu o lo sapo lo fa. O le sile vai nga e talo tu le tunu me se la ma tu. O vai nga e mau mtanga luenga le lo tunu tabani. A whai e se masalo mianga o lo i manisi o vaenga tutusa ma vaenga e po tupe fuala whasa ina ma lao malosi i lo mauta po lulawa e mau ki ngoa e o kumtanga luenga le lo e su ingi nunga vaenga a wāre pui pui ngor se ngore mua le tunu lau tele whai si tele i lato o lo pule le soifua o lo iai pe i lato o pule le lato soifua ma i lato o lo tau mawhai e pule le lato soifua e ese le tā ua vaenga ni mo le sila fia e le tunu le anga ese uma wala wa whaonga i nei lato le te minei e tau mawhai e pule le lato soifua o nisio vaenga lo whaonga i nei lato nei o lo overdose po o le kilo whala au fu i e me tinga o le waing o la ufau tuanga a whai e te maua sesi o lo ainga o tupa le vaenga le a wekam whai e whainga o kong whikinga fu i e wha asa mua e wha pe whaingu le ama le Billy le matanga luenga whalmai i le tas po le ambulance la tauti o mai e whai sef soani mo o imale ainga tam whaina i te whafusia le malosia o le olafo i leo wa fungal wa afia le vaenga o le si vaenga o lo ieni se la tau le wa whaonga ina ia le kesi o tatu ta vali e tam whai pula le soifua e whautua i tatu vaenga a whai e ieisi si o lo vaenga o lo whaia man tuar te lo whale ua te mina i sa vea mala whaonga le tunu wa ye la ma fale ta vale wa pipi I fa ta si tono tato ya ta fo fale I te le la vanu e no o to le kesi o ngalea le kasa o ngalea I to tonu o to fale o lo na winga a failo a si de fio I se van fapia o le fautuanga la vaia ave umar tato ai ngai fafo a ma faiona te tala le farta vale saunga le faito o ta vale saunga le mu inga ia ungi ka ai le vainga le faia ai o le mea taua bili le tas e se taua le vainga le ona wa mai tau ina te lo taimi sa momla va foanga o le tau ma faio le tato ai ngai feso soani le o faia le tūlanga le wa avea ma awala e a fai nei fu lato soifua a tu tala no le whanau e le ma fai ona whaasoa le atali ipo le awhina I ate oi. Pe a whai e le oi eise so tanga o e malau whanau. O le wingo le whamtalanga. O le tele lava I o nisi o alon whanau mātua tala tanoa. E tala noa I mātua. Ua whaisi pisi o mātua. Le tio fo le tele taimi pisi ngā luenga ma nisi o vaenga whaalainga ma le kālesi. Ai whaamona mole tala noa I lau whanau. A whai ke siri sila ko I eise suinga o le whanau I le māsani ai.
ai le o se suinga le lei I lau sila fa mo le fa so ta intanga luenga le leo fa so ta initia fa la putonga e mau se fe so ani mo e ma malo ainga e o foi tata matu o le vas fu mo tu sanga u pule se fu Se vai. e fa ai loa mai ai I le tele o le fa fitauli ngase o le mafofo o lo ye matanga luenga le nei tunu man malo fa la putonga tu mo oti foi e ma fai ona fe so ani ia te o I vaenga ia fa yo in fa fitauli tono lo ainga te mine wa lo vai o fa si fa tu ia vaenga sa wanga tono tata wainga la atata no la titi ai se fa fitauli lo tupu le te mine nei o le sawaina le o alo ma fa na I to tonu o lato ainga e mai se la vo lato antisma ankos ma tau songo lo lato no fol te mine nei nei ni so tato cases le lo su se ina mtanga no ngal te mine nei o le no fo I lato nei o lato tau ainga peita iana o ave ma vaenga ua ka ofi le card ta ofi le tus folau o ave ma vaenga fo le pe fo le o fai pe o fainga fo le o polonga wai lo le taimi a matai wai lo le taimi ma navai wai lo le aso te tongi ai wai lo aso e le fainga luenge o le mano lo kuso le uma ko control a ko ka kangi ai o le fa no anga lo ye wa ave le ma vaenga wa le si le vaenga o tau ma fai e la toni e pule no la to so fu aisha pa wala ma fo wala aisha le se so so ai o lo I ai le so so ni wala lu tas I le matanga luenga le ina ke se si o lo mato wa ngafa ma mato le termina nei o I la to o lo fai asi le o le vainga ma le la to fu maftanga mo la to ai ngolo sa wa ine tonu ainga matua a fai o a faina o tina pala un tanga luenga le lo a fai o a faina o tama po le fana foi ni so sa wanga tala noi se tasi tatunuina tala noa le tanga luenga le lo e fe so ani mo o le si nga me o le wi tatu vesinga tonu ainga o fai si magua lunga o maleonga onga o niso sa wanga o lo fai ai le au to te lini la to lo kaufa o la frema nisi o tato fa la blave fa le ainga le lo ye sa wanga o fai si to te lo tato wanga fo le il fa per time yes stepping up o ka fo I tu lo fa fonga la tu fa nga I nei ka mai ngai fi fai mia ai fa nga ngai le anga ese o ka ku ai tu lo fa fonga le tu fai si te lo le vainga le te mini o le fautuanga la vai a fai o sa waina o ke fai skula nga fa penga si le William tanga luenga le o lo I ai matanga luenga le malo o lo I ai matanga luenga tuma o ti e fe so ani mo I se no fuanga pe a fai le o e popole ke o kuri o I fa fo pele fu se vainga se no fuanga te no foi wa ai vainga ma fa la putonga e ma fai ona so ani ato e vainga le e si fa fitau lo tu pulte mine o le alo to tele la to lo ta fietus fola se fa moli e le o sau me to tino e me se la la to ne o lo fai el vainga le o le ta o fietus fola o la to wa lunga to sfuma le uno tau sanga so fixu valu anga lunga fa moli o vaenga ia o me to tino ne le malo o tau si me ai I la to lo I la to so fa ilunga a fa lo fa fonga me le fe finni anga ki ka fi I tu fola o tal fatita I ni lo ainga ne au mai au fi yo matua po so se tasida o le soli tu la fono le va ngalo I fa malo pa ta o te le ndambera o le mele ta o le our people very vulnerable because we are exploiting our people. Le mela na la yuna fai atu. Tatu wanga le ma fai le mea tonu le mafu anga na la yuna amari tangata I New Zealand. Le mafu anga le o le lofa I lo uso po lo tu fine I o bailo ana tamba e faa onga ma tulanga fa pena. Ele I mai e fai mau polonga. O le sila tulanga le na lewa au mai e nei na fasino ala I le United Nations vai asole nei ya Samoa ma ave ila na tuolalo ya le malo o le committee le United Nations le o fesiringia le malo Samoa tapenga se ta yala ina ia feso soni ya ile fa fita o le tula mai
o tangata leiloloa, missing persons in Samoa. Secondly, ole awala olo fatino ai le vai tama. Adoption rules I tono Samoa. Wa pe ole melina le wale loa mai ai si tama whana o Samoa. Ma te netina adopt mai. Le e to iai ma se so tanga pe to I lo se whamtalanga I mea ia. Tā ui o mea lewa Samoa. Se le tā ua le vaenga lea. Ole mea munia. Pe fia se lau, pe fia hawhe au tu pe ua alu ia I lātou na e au maia. E le a vea lea ma vaenga. E te pule ai ilo lātou soifua, I asa ta itasipo o soifua a ono nofu I New Zealand nei. Maenga momua. Ia tātou ainga le o mai o tātou ainga e whaata whao, pe o mai whaita mamtina o mea ngofo. E le ai se vaenga I lalo tu la fono, e batu se whaatananga ia te oe, e te tau fia o lātou tusifolau. O le meanga, mea kōkingo ngā lako. Lua, o alu mawhana ui e vai tama mai. Nana tu e whaama natu I la tunu. E leo to e whaatanga ina. Se vai tama ina mai o whanau, le taimina nei. Leo lo tauwhi. O lele I se whaatananga o len tauwhi a se te maratau sangan se beatu nei. O leo lo whaia I loilonga, o na whaamauti noa I le asa tonu. E tu e tatala I le vaenga lea. Whai o iai nisi o whai aku I ake oe. A mai se whia where e wako I kamakia o te talo sanga atu I ate oe. E te tauna e whiso tai. I le tātou mālo I Samoa, ma New Zealand nei, e whaamauti noa ai, o sa o le vaenga. O leo kei loa sa vea mara whaafunga la tunu. O le o tāofi le vaenga lea. Ai se a, te le whaafita uli ma vaenga sa whaale tonu ai. I e le vaenga le lau mai ngā alo ma whanau. O lo ia tātou ta mamti nā mātua, leo lo amai a mai Samoa, hui le lalo tātou sitsini le na whaia nei. E le a vea le vaenga leo lo o mai o tātou mātua, ma vaenga e te fia pule ai, ma ka ofi kuswhalau. I le mwhai fui ona e tau fia lātou kā, fui lele po te stupid. O mea tō tino na, o mea tō tino na. O mai alom ku marko inga ia ke oe, le fia ia te oe, fia orko inga marlom ku oe, lisi vaenga nofoi, e le mwhai oe na e tau fia lalo tū la fono. E ke lawe la vea i le tū la fono. Pe a e tau fia lo matua marto ina e ongi o sisi vaenga o lo wainga o lai fio iai. Mana tua, o lo tau fia mano no tia o lo lato wa ia te tau. E ke lawe la vea kula fonga. Ai a whai fai la wolom kua marko inga. E le ma whai ona e whaapea. Ia o lai de e wakulu kuskupele marlua kan, marlua tus falap le ai. A whai, tu lor whaafonga le tunu, a whai o ofu, ma la e, po la e foi, na whaatau i au se lengi e mga e ku, lau ngā whai karia whai ora ta awale na e whaatawa I au se leni a ke mga e ku o lau ngā whai talia whatua wofo I se tua I ngā lofa whape Maria na sa o le ai o le tus folau o le tus tupe maisi vaenga malekat de aida ele le pe a loka mo mtanga luenga la ke akila ngu whai ko inga o la fautuanga sila tato ai vaenga ia waolo a vea vaenga ia ma awala I lava le vea hele to telo tātou tunu I lalo o tūrafuna malo ya malo lo fo I lai o tātou tamam tina mātua lea wa sauwhanga mai I le tātou sit seni le nā ne voi la ia le whaarapapatonga le nā e tā o le whaliu nei le la ya lo whaia ia songfua te tasi mua le masina. Ya e whatalo whatula I le vasenga o tinam ta mātua le ana malanga mai ba manui le sitseni. Ya awa o le si nā mea le lau mo fo I male emergency benefit na I te mamtinam. Ya le lau kau ka alo le anga I le si au vaenga le domingo fo ngai ai me le mango fo ia. Ya. E se le tau o le vaenga. Au iai I tātou atunu ura vai taimini o tausanga. Fai si whaatuputupu la I o le tau whaasese. Ma le tau whaamatau I lunga lo penga te whailangi taimini nei. O lo to tele tātou tunu o lo walau mai. I le tele I lātou o lātou whaasala laua nisi o lātou o loa fia whaata watu. Ia, peita iane. Ia, o mai kanga kai whaakau e ave ma vaenga ua lātou I loa I vaenga mua o le lafo mera kako kupe fo ile le e taofi ele o loa.
lua o le o mai o lātou te whelo e piki le olo ai o mai ia ai whasi tangata nei pe whasi di ma ave kupe ai le se olo o la whautuanga le atunu wha mole mole o le sile vaenga o tātou tala no so o i sa vea mal whaafunga le atunu va ai mua pe sa o vaenga ia a ua te tu uina se tu pe tā ofi e se olo ai lunga lo penga te whailangi se ia vangana ua e sila siaki ma va ai le lei o le leile o loa tāua mai le le nei o loa mai le o se o loa fo le lenga ngau ia mai e se tāua vanga me se lava tātou tā vale siaki le tā vale a ele mau tino so ta intanga luenga leo e te tau na whai lau ngā yoinga lau ngā luenga o le wha mau tinoa o le tā vale leo la e wha tauina e leo stāwale no ngaui a wai umanga e whakawungi le ka vale dia ai mo muri for tā vale ngaui e iai vahenga o le tū la funu e te ono labe la vea ai i lalo le tū la fono o sori ngā tū la fono o lo kalia rea o le mea ngoi stolen goods sa o le e len whailanga e whai mai e ke reidua o wale anga e te tauna e whai mo mora ngā ruenga ai te li whatauina le oloa a whai e iwa maliera tanga te lua te whailoa e whai se whaafisuia ingo le oloa marase leni whailoa i se no whanga saunga le mu mua o fiso leo ai o tau o mai matangata e tō lua pe tō tō le taimile tō te o mai e wha mauti no le o le leile o loa whainga tā ia sa vea malawa whonga le atunu ona e wha atawani o loa alu le tise ai se a e te tau e ne whainga kaunga siaki se i vanga nāla ua e kaunga siaki se po ave fo ile le se lo fiso leo wa ia palakanga e kukong hanga siaki i dau whautuanga lava ia e tā uolo le wha atau mele o loa whauwha penga e alu le kise e se ta ua o lona winga fa ia la si polo le o mtanga lunga o tele tupela tunu o lusi na matu tana no malesi a inga le masina se be tuni o va malesi fu wa fel tupenga lusi o no nisi o va inga o nanga sa fa pela to we monim fa ma ni peta yen mo wa o la ko fa se ta to le sene avata vale fa mon mole sa mo a fai wa yese tasi wo ofo inatu se la isenge ave ka vale ia ke oi mo se tau pe lima se lau pe afe pe fia foi ai le se suenga ka fa sin men e a ki no foi make foi oi no le fa maun wa o tangata ne o le o kam fai o fa la kur finga ai ta uolo walu le e fai le la wa onga su ele lau su enga ona maua mai le o lola isini ko kongi de o le afe pe afe lima se lau po le lima se lau fo ele se la isini e ke fo iman tanga luenga le o whaingita i o whainga rea o le nawinga ai tai tutu salava o la whawinau a fionga le di maru le malo e se whainga whasoli tu la fono e te alua i se insinia e la kule insinia ele se aqui lo cavalo é meio al pepa fo le bueno fitness il slap on a tu pu baila se fala vela wa e to e fo ia i le mena se aqui ele cavalo ele le fa ia fa le yo ngal nga ai o ti el tangata te le yo le na te le va fita dia ele le la le ave fam singunga pe la verta vale ai la ve mi ha o la vela no ta vale ai o se vai ngai mo ni manu ang tunga po le mau lo se ele fe ku pelen ko fa fo mai oi o lo no winga sa mo si no mo vai ngale fa si mau lo ngo le sa fu le tunu i upu fa mata o lo la to fo ye lo ngolo penga ta fa ilangi ni si o le tunu o lo yai o le vaenga leo te fautua ina la balta to tunu a fai o ye se vaenga fa pe o lo fai se si ate o i lungo lo penga te fai langi momo o ke kali ai lua o te tauna e lipotina il mtanga luenga leo se fai susu ngal mtanga luenga leo e to tele la to fu le o mai e tato wa pages fu le fa ala tua fake pages ele mo ave pe ala wa lau fai ti ngal mtanga luenga leo o ngal luenga ngal mtanga luenga leo o le sa ili lato o lo ona ia account ia po o lato page ia ai sea e iai le papo lenga mtanga luenga leo i lo sanga le mu lo wainga e mai sea pe a fai o fai se fa mata o le lunga ia fai nei lo sai fu o lo no winga fa mon mole sa bua e tita una e tiro ia va fa fa tuanga fo ile tunu fa mon mole
na se fautuanga tu atu yo taftafa Samoa ia fa ma le sau inisi o polo la fofo le fa mata o sitas pula o isi au vaenga fo le fa ia sau nginga po hani si fa mtalanga au vaenga e te fa ia se vaenga e te fa mata o sitas te lele avano no la blave o tatu tu la fonu lua e te fa ia lo se vaenga e fa leanga ina ele te malianga o listangata ai le se fa maunianga pe ia e fo ia e kango fa saudunga e te rei vaenga ia e honorable vei e le vaenga leo lo polen tanga luenga leo no waafia inisi o le atunu o le amai o le whaatununga le tanga luenga o ia le whamsinonga e le te tauna wha ai loa le suafa po o fōlinga fo i o se tasi o lo tupo se whaarablabe pēna whaatupuina se whaarablabe ai ngofo le skangaka ku urunga o lea o lo penga te whailangi e honorable vei o i vaenga ia fai leo le ua iei se whaatonunga mai le whaamsinonga e le te tauna whaai loa lātou suafa mo lātou fōlinga ai se a e pui le saunga le muona i o lātou ainga wai te lele avanoa ia a fia fo inei ainga wa isi ainga e a riskangaka e whaisori ngā tū lāfono ai o lea a fia le to te le nisi o vaenga i o noa i o no wha leanga ina i mea whale ma wale soifua o lona winga la wha mole e te tauna e sila le lei vaenga i wha mauti noa le lei wa i eise wha tananga i a te oe e te tu ina i vaenga i e ilungo le tātou penga ta whailangi e sila le tāu o le vaenga le ia o le kako kaurau te tō lātu sa vea mara whafonga le atunu whaisiro ro wāra tau le weekend nei a whai o tā pena le tātou tunu e whai malanga i whafo atu au kilani a whai e le malanga le temine o lau whautuanga sila totoa i vaenga o le tau. O saunga le mumo oe, o se malanga po o se fufuanga e mawhai ona toi tolo po. O le whautuanga le atunu. Ai a whai o le ata pena o le tato inga wha mauti noa o le leito tonga ma vaenga umo le tato ta vale e le malanga ese. Lua, va ia vaenga fu io fuspa uno fu le whanau ma le pa sese fu. Te tauna wha mauti no inolo o wha mawali e se malanga. O le si vaenga vai tato fali. Ia loka le lea tātou whale kia kā komo o rita la noi nisi o loka ainga e sia whai masi aki mara tātou whale ia o lisi vaenga pito silin tāu o le wha mauti noa le leo loka kako tai whau po i tua o tātou whale o tō te lei lātou o swhai e tai whau ia ma te le na lawe na vea ainga i le tū la whanu o lo nau inga whailau ngā ruenga tāpena pena wha mauti noa le lei o saunga le mu ia me ai te le itu ua ia au kilana nei po fea lava ni isi le te fia whai malanga i peke sau whai mawinin konga ingei po fea lava ele ngā te nei o so se atunu o lalangi mamara tātou whasara langu fea lava lo tā pena iei wha mauti noa le o le vaenga i au te tau mawhaina lava malos pe a whai leo la e whafo ina lo sa a whea wele lava wa ise vaenga saunga le mu o la wala me se lava tunu te tele i whafo a sa vea mara whafonga le tunu i le sawa le o i kawani e iei lava no fuanga o lo saunga le mua o mona whai ele malo e awhi ma whai se malo longa. O si au lusfun mingu kera whai kula ke malo loa te lele avanoa. Whasau o le power nap. Absolutely. O lona winga. Mawon malos. Kai a whai la ke si da fia e lo lava lo malos o e tango fia fai lava malos. Koe ka penga la morisi aso so e amata il whainga malanga. O nei vaenga ia mo le nofa sila fia o le tātou tunu. Au whianga i vai mana tua fo isa ve mana whafonga le tunu. O le kaimi ia e whale tonu e le tau. E ilo longa. Yeah. Tau. A whai ua saur whautuanga le malo e te tau o na tātou malo lo i lao ma mauta whaman mole. Whai ele tulanga. Ai a whai ele ai ia o lo na winga. Lai sa o loko kako pe a saur le whamtalanga fwere lai okay whio i tātou. Ai sila mua le saunga le mua le tunu. Malo partai tele la vai lau fioga ya le malu fo yo le malo yo male tapu kala me male poponga i le fai ungo le nei vai aso ta ua uma vaenga pe ona policy e no mamea na ia tatu tau sisia ma tatu mafa fa mo le tu la fono fa manuina oi fa manuia fo i ngata mo tua oi o le inciting violence on the social media Yo le tau fa fefe ma fainga upu fo le tau fa matau. Ya ma lo no fo le fa pe we fu e fa o ni manu o mani me fa pe na assistant.
ia ele o se mea te tau. Ona o le tātaimi, whaaftei tele, tau o lunga mai lau o whionga. Ia, whaaftei lau whionga se vea, ai le whae wina tāpol kalamene ne fiafi. Ia, wha mai senga mo nisi fo i o ainga, o wō, ia mafio anga fo i ona walau pa ia le atua, ia o le sole, na wha mawe atu isio mātua wa inga tua whine ia Ariska li tas, Filipo Samania i Samoa, i Waivasi, ia, watu wha mai singa isio mātua inga, isio tō lumisia o whanau lo lātou mafuta i Samoa, whapia futa ta mamatua ia ili, ia, malpa ia fo i ainga lua, mai se le uso ia Filipo, ia ma le whanau, ono le walau pa ia le atua le tō sea i tō whine ia tas, ia ma le tō mafutanga, maua pe le file mua le atua le sio tātou a inga, au whenga ia i fo i mataimi whainga tā, ia ai le tātou sa valinga o tātou le tōwa ia fo tō whine, le fo ina wha mawe atu tō whine ia Lucia o tu elingali, ia nisi fo i o tausonga fo isio mātunu i Vailele, ia fo i le wha manuianga, ia wha maisenga fo i le tō iuso matuangane, e maise fo i o pai ai ainga lua, ia maise fo isio mātunu pele o Vailele, ia, ma sio anko ia tupuna i leo langa nonu, le tō whārata manafoa, ia le ana usuia le fono i le neiva i aso, le aolo o whianga i fo i le whanau mataimi whanau noa, i tātou tangata keusiano sa vea, ma ua tātou i loa le lei fuafuanga le tamawha, langi mo le tātou o lii, mo oe mao pe ao ina toi fia mo, langi mele o le whaavau, o ina tātou te mafuta i watu wha mai senga, ia le fionga fo le whaare fio li, fionga te matavu i tānia, ia whape fo i uso matu whawhine, ia mare loa si o tātou wa inga, ia le tō se si o tātou tama matua, maua pe le file mu le tua, so se si o tātou tunu o lo o iaini si o whaanonoanga o nor walau pa ia le atua po se tasi pele ia i lātou o tō e sea on malanga maliu maleoti ia maua pele file mu le tua o le langi maleo le whaavau o tau pati ia leo kewisiano ma o tātou i loa le fufuanga le tātou o tua mo i tātou a tātou soi fuana i la langi ia whameselanga ngau le tu ia atu tau i whapewhelo fiong sa vea Tai. Sau ia se taimi e tu ua fo i le nea tunu i o maa fo i tu sau ningo si o tātou tina ia Patu pea lo whaanga le tātou por kalame o umar tu la whono la o whionga i whapea le pa ia ia inga lua a whianga ia i fwoi matu sa ningo tina i le vai asa fau ia i pea ia whamanianga le tua i whai malanga tu fwoi whianga i fwoi mfu whanga wha le ainga ia tu taliu mai tātou whila ia mo pea le whiwhia mar while mua le tua ma le tua sa mua tasi o le tātou numera le te wala awu il mtanga luenga le lo i se whala wale whafose o lo tupu le taimile nei o lo oa whaina i oe malou ainga i lo tauso i fuama le saunga le mu. O le tasi o lima o le tātou numera le te wala awal mtanga luenga le lo inisi o whalavela me mawaenga te whietala noa ai. Ai leo se whalavela whafose. O lua tasi o walu whaiva. Mau ai le tau o ona whatau wa aise o lava se taimi e le ngata le tala noa ai vaenga o le tūla whono. Au laua ia te tau. Au mauina nei atunu, ma so se tafa lava i o le langi mana mi le so sani, pa mangalo le atadi ma le whatawaa, i se vaenga lau au nanga o le tau tamali, i lau sirisila ma lau whaafunga fo i le nea fiafi. Ai tātou tau pile ola i le lofa le toi le vai so fo, tātou toi whee loa i ai, so i fua me i manuia. Ia, tātou ave ia i ute pe o na saudoa lau sunga le rihi. Malo le malo, lau sunga tu manu vau, taimo le taimi ua tafa soa i fo i atunu ia lele singongo masiana ia ma ia iai ia seo ngā o le nei polo kalame whamanatua i ati ia te oe ma i tātou uma ma le mamalu o le atunu le tā ua o le ola i le tūla whau Rio whaiva i le sapati ia e mese fo i tātou whai tatalo ia lo whangia le atua ina ia whaatafa i ni au vale ia ma whaamoe fo i le pea ulanga vale o lo o fau mai i le lapta inga o le au vai tau ina ia mātango fia le whai unga o le neiva i aso ia ma tapo inga fo i o le aso sa o le a ngai atu a o nisi fo i o malanga o fau watu mo sa mo maisi atu nu o le langi manuia o whaiva i le whenga i fo i ma le whai unga le vai aso ai fa so i mo le